Is séir atá ann le Mheitheal Dúchas ná tionscail slua inchithe a bhfuil sé mar aimicí cnúsach béile is éireann a thrascríú go formáid dhiagateach. Cuirtear fáilte ribh úsáideoirí Czech sanna béarla nó Gaeilge a thrascríomh ar bhain Jonach. Is í príomhfheidhmeann tionscail seo ná na bailiúchán seo a dhéanamh níos inreachtaine don phobal a gcoitinne agus a neird a tharraingt ar bhéileadas na hÉireann ach go háirithe go bhfuil sé ar fáil ar líne. Ar thí Mheitheal Dúchas.ie, brí ar an ghnappa le gálasteach. Anseo beidh deis agat contas a chláirú ar an suíomh. Chuir isteach d'ainm agus do chluinne ar dús, an sin de cheol a riomhphoist agus ag an dearradh an pásachil. Tá rogha agat leasanna úsáid in ionam d'ainm iomlá an freisin. Bí cinnte go leanan tú na teoirithe faoin mosca pásachil le cinnte go bhfuil pásachil láidir slán in úsáid agat. Bé pásachil mollte ag bun na deoiricha más mín leat an pásachil sin a úsáid. Aithríonn an pásachil mollte gach uair a hain tú go dtí an leathnach sin. Agus sin ar fad línta isteach agat, brí ar chlóraí, agus seolfar nasc héic do riomhphost chun de chuntas a dhéimhnú. Nuair bhrúann tú ar an nasc sa riomhphost, bé de chuntas réidit agus bé tú anón le go isteach leis na sonraí sin.